Bonote kalan di'ak. Untuk to'o ha'u kalan ne'e, fila fali ba ita-nia programa Mai Aprende Hamutuk ho Ha'u. Oke, sebelum ita aprende buat sira todan, kalan ne'e ita hakarak ha'u husi koñese di'ak tuts ne'e, oh, sira-nia naran. Ita hahú, ita-nia keyboard ne'e lima oktav de'it, jadi nia hahú ne'e hahú ho C. Oke. Sebelum ita hahú ho C, ita koñese uluk lai papan tuts ne'e. Oke. Ita hahú husi ne'e. Jadi, sebelum metan rua, ita hahú ho C. C, papan tuts ne'e C, C kres, D, D kres, E, F, F kres, G, G kres, A, A kres ou bemol, B flat, B, C. Ne'e ita sa'e ne'e sharp ou kres. Agora oinsá ita tun. Ne'e C, B, B, la'ós C flat lae. Ne'e C, B, B flat, A, A flat, G, G flat, ou F, E, E flat, D, D flat. Oke? Ita hatene ona. Agora ita bá koñese chord C. Chord maiór ka chord menór, sus, diminis, sira forma ho triad chord. Oh, ita tenke presiza not tolu para bele forma chord ida. Iha ne'e, se C maiór ita forma ho nota si, dó, mi ho sol. Agora ita sebelum tama ida-ne'e, ita hahú ho aprende not husi C nian. La'ós de'it ita hatene liur, maibé ita hatene letak dó ne'e iha ne'ebé, ré iha ne'ebé, mi iha ne'ebé, fá iha ne'ebé, sol iha ne'ebé, lá iha ne'ebé, si iha ne'ebé, dó iha ne'ebé. Katak nune'e ita forma chord ita la susar, ita hatene, oh, mi ne'e iha ne'e, sol ne'e iha ne'e, dó ne'e iha ne'e. Agora ita forma chord C maiór. C maiór ita foti husi nia not dó, mi ho sol. Jadi, ne'e jadi ona. C maiór. Ita hatene ona, C maiór foti husi dó, mi ho sol. Tuirmai ita forma C menór. Oinsá ita forma C menór? Ita nafatin hanehan dó, mi, sol. Hatene katak menór ne'e mai husi tiga flat. Jadi, ita forma nafatin dó, mi, sol, maibé setiap nada mi ne'e flat, jadi mundur ke belakang satu tuts. Kidu ba kotuk tuts ida. Ha'u tetu. Ne'e C menór. Oke. Oke. Tuirmai ita aprende mós C diminis. Ita hatene ona triad chord ne'e forma husi C, oh, C fali. Deskulpa. Dó, mi, sol. Jadi, D, C diminis forma husi dó, mi flat ho lima flat, sol flat, la'ós lima flat lae. Jadi satu, tiga mundur ke belakang, lima mós mundur ke belakang satu tuts. ita hakarak hatene mós C sus 4 ou C sus 2. C sus 4 forma husi 1, 4, 5. C sus 4 jadi do, fá ho sol. Agora C sus 2 ne'e forma foti ho solmizasaun ré. Jadi do, ré ho sol. Nah, tuirmai ita aprende mós C augment. C augment forma husi do, mi ho sol sharp. Sol sharp ne'e hanesan sol kres atau solmizasaun sol ne'e maju ke depan satu, C 5 sharp. Ne'e C augment. Tuirmai ita hakarak hatene mós C dominan 7. Dominan 7 sempre uza 7. Maibé ne'e la'ós si, maibé 7 flat. Jadi solmizasaun si diturunkan satu 7. Si diturunkan satu 7. Jadi bolu 7 flat atau 7 pangkat B. Nah, jadi C do. C dominan 7, C 7, maibé C 7. Jelas lah. Tuirmai ita aprende mós C maior 7. C maior 7 ita foti husi chord triad do, mi ho sol plus si. Jadi, ya. Kan sira-ne'e baibain uza ba irama sira salsa, ou dala ruma ballad beat sira mós balu uza. C maior 7. Jadi ada do, ada mi, ada sol, ada si. Oke? Agora oinsá uza chord sira-ne'e, depois ita sei bahas iha tempu sira seluk ho pratika múzika balun. Mak ne'e de'it, semoga imi bele komprende saida maka ita aprende kalan ne'e. Loron di'ak, kalan di'ak, i até kualkér tempu. Maromak fó bensaun.